Nyob zoo nawb yom, hnub no ces kuj muaj ib tug muam nws kuj xa tau ib co khoom los rau kuv nawb yom. Ces ntawm no kuj yog kuv tab tom tawm taug kev tuaj mus nqa khoom nawb. Ces nej sawv daws ho com com kuv pais seb yog kuv ho mus nqa khoom dab tsi os. Es los peb sawv daws mus ua ke nawb. Zoo na, no ces kuv kuj tuaj tos laiv khoom na yom, ces nkawd twb thau khoom rau kuv tag ces nkawd rov qab npaj mus tsev na. Ces zoo siab thiab ua tsaug, ua tsaug rau nkawd los deb deb los na. Ces nkawd tab tom npaj rov qab mus tsev. Nkawd rov qab pais na, ces cov khoom ces twb muab tsaws tso no tas na. Ib pliag thauj mus txog tsev rau mam li rov qab los tsom saib dua. Tuaj ib lub tsheb cav mas thauj nyuaj kawg na, saib cov no. Ntawm no ces kuj yog thaum kuv twb tuaj tos tau cov khoom tag nrho lawm na, ces kuv tab tom thauj khoom los mus tsev nawb yom. Yus kuj tsis muaj muaj nyiaj thiab ces kuj tsis muaj tsheb loj mus tos khoom nawb, ces caij lub tsheb cav los yog lub tsheb mus tos. Ces mus thauj ces kuj yog tias khoom kuj ntau kawg li thiab ces thiaj li tau muab zoj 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 rau pem saum nraub qaum thiab xwb. Ces kuv kuj tab tom los mus tsev os. Kuj yog tias tsis muaj leej twg thaij rau kuv li thiab ces kuv thiaj li tau los thaij kuv ib leeg zoo li no xwb na yom. Thauj mas kuj los nyuaj kawg nkaus li vim tias nws ntau ntau kawg nkaus li na yom. Tias kuv tuaj mus tos cov khoom los txog hauv tsev tag na yom, ces cov ntawm no tag nrho ces yog cov khoom koj yuav los na muam na. Ces kuv twb muab thau hauv lub kev los ces kuj muaj ob kev mij thiab ib co qhob noom thiab yom, muaj ib co xub npus da dej tej thiab, hauv pob thiab txiv qaum thiab qe thiab, ntawm no yog Pepsi yom, qhob noom thiab ntau yam kawg li na. Ces cov hauv no yog cov phuam mus rau khaub ncaws me ab thiab ob peb txoj phuam thiab. Ces dhau li ntawd ces yeej yog tib co khoom noj tag nrho na yom. Ntawm no na yog kuv tus niam tsev yom, yog koj tus nyab na tus no na. Ces kuj yog kuv nyuam qhuav mus tos kiag los txog yom, xuas tsheb cav thauj mas thauj nyuaj kawg nkaus li na. Ces los tsom rau koj saib hais tias twb tos los txog lawm thiab puas tas ces kuv pais ces ib leeg na yom, thiab caij lub mus tau tib lub mus tau ces thiaj li thauj tsis laib nws tuaj thiab. Thiab thauj khoom los kuv twb thauj tsis tag, tseem kom muaj ob tug noob xaiv pab thauj ib las Pepsi no los thiab na yom. Ces kuj los txog tag nrho nawb cov khoom na. Nyob zoo na yom, nyob zoo rau koj na muam na. Koj cov khoom ces kuv kuj tos los txog tag nrho ces nyob rau sab nraum nraub qaum no yom, tej zaum tsom tsis pom yom, tab sis mas kuv yuav coj nyab los ua koj tsaug ib los na yom. Ces kuv ua nus ces kuv kuj zoo siab thiab ua koj tsaug tshaj plaws na. Koj kuj hlub kuv thiab kuj ho pab pab kuv thiab. Thaum kuv nyob pem ub los koj kuj pab pab kuv ntau yam thiab yom. Thiab thaum kuv los tsev los koj kuj pab kuv kawg nkaus li hos. Thaum nyab wb sib yuav los koj kuj pab khoom ntau kawg tab sis mas kuv ho twb tsis tau los ua koj tsaug li los koj txhob xav li cas na. Ces hnub no kuj yog kuv coj nyab los ua koj tsaug na. Ces kuj ua tsaug tag nrho rau txhua tsav txhua yam thiab cov khoom hnub no koj xa los na yom. Koj kuj xa los ntau ntau kawg tab sis yog muab suav ces tej zaum ntau yam heev na yom, tab sis wb cia li los ua koj tsaug ib los xwb los koj txhob xav li cas na. Es yog hais tias yam twg koj xav kom kuv pab koj no los koj kuj hais los seb kuv pab puas tau yom. Yog hais tias kuv pab tau ces kuv yeej pab kom, yam kuv ua tau yeej pab kom kawg li yam kuv lub peev xwm kuv pab na yom. Ces kuj coj nyab los ua koj tsaug ib los na yom. Tsuas thov kom koj tus ua muam tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab koj pub ib yam los rau wb lawm los koj tseg kom tau 10 yam rau koj yom. Ho koj ho pub 100 yam los tseg kom tau phav phav rau koj na yom, es kom koj tau pab rau lwm leej lwm tus mus rau yav tom ntej na. Kuv ua nus ces kuv los ua koj tsaug ib los li no xwb os, koj txhob xav li cas na. Koj niam, koj xav ua tsaug li cas rau nus ces koj hais ib los rau. Hais mas. Ces koj muam koj txhob xav li cas thiab na yom. Koj tus nyab no ces nws kuj hais kiag tias nws niag txaj txaj muag thiab tsis tshua txawj hais lus na yom, ces txawm nws hais tsis tau ib los ua koj tsaug los koj txhob xav li cas na. Es kuv ua nus ces kuv los ua koj tsaug thiab, ua tsaug rau cov khaub ncaws me nyuam thiab cov khoom noj khoom haus txhua tsav txhua yam na yom. Es tsuas thov kom koj tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb na yom. Es yog hais tias ob peb hnub tom ntej no yog hais tias nyab los sau li cas lawm no los kuv mam li rov qab los tso tso rau koj saib na. Es kuv los ua koj tsaug ntau ntau li ntawd xwb os. Hais ua tsaug. Ua koj tsaug ntau muam Paj Huab, koj tseem pab pab nyab nyiaj thiab. Wb ces txom txom nyem twb los tsis tau tsi rau qhov twg los tau koj pab xwb os. Es tsis paub hais tsi li ces ua koj tsaug nkaus xwb. Li ntawd na yom, txawm hais tias nyab hais tsis tau, nws tsis txawj hais lus na yom, nws ua tsis tau koj tsaug los koj txhob xav li cas na. Es yog hais tias muaj tej yam yom, yog koj xav kom nyob rau sab teb chaws no yom, yog koj xav kom kuv pab ua rau koj no los txhob ua siab deb na yom, koj sau ntawv los rau kuv na, es kuv mam li pab koj na. Ces wb los ntsib koj li no xwb os, es ua tsaug ntau ntau rau koj na. Ua tsaug mas. Li ntawd.